Бүлүү куоратыгар үбүлүөйдээх тэрээһиннэр салҕаналлар. Дьон-сэргэ көһүппүт биир күүтүүлээх тэрээһининэн 18 квартиралаах саҥа дьиэ аһыллыыта буолла. Тутуу хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программанан дьэндэйдэ. Күлүүс туппут хаһаайыттар үөрүүлэрэ муҥура суох. Бу түгэнтэн уонна куорат үбүлүөйдээх тэрээһиннэриттэн быһа тардан Александра Хабчарова кэпсиэр. Хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү, олорор условияны тупсарыы, суолу-ииһи өрөмүөннээһин Бүлүү куоратыгар тэтимнээхтик барар. Онуоха Партизана Семенова биир итиэннэ үс нүөмэрдэригэр турар икки этээстээх мас дьиэлэр оннуларыгар Аммосова уулуссаҕа толору хааччыллыылаах 18 квартиралаах саҥа дьиэ дьэндэйдэ. Биһи Слепцовтар дьиэ кэргэттэрэ бу хаҥа квартираҕа дьиэҕэ көһөр чиэскэ тигистибит. Биһи Слепцовтар бу икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс. Үөрүү бөҕө буоллаҕа дии. Онтон сүүрбэттэн тахса сыл бүлүүлэр саҥа сытар балыыһа тутуллуутун туруорсууларын түмүгэ бүгүн 73 миэстэлээх балыыһа сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома олохтоохтору долгутта. Ол курдук улахан тутуу быйылгыттан саҕаланан 2016 сылга үлэҕэ киириэҕэ. Онтон бу уопсай сууммата 368 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Үөрэбит көтөбүт буоллаҕа дии. Наконец-то дьэ бу өр сылларга туруорсубут баҕа санаабыт туолуо диэн. Уонна 96 сылга туолар дииллэр, онон наһаа үөрдүбүт, истэммит. Ветераммын мин биэһонча сыл үлэлээтим балыыһаҕа. Ытык Бүлүү маннык ааттаах Мэҥэ бэлиэ Бүлүү бэрдүгэр эмиэ бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Архитектор Афанасий Романов ааптардаах бэлиэ Смоленскай куоракка икки ый устата оҥоһулунна. Ытык Бүлүү хайата дии. Мин уже, уже эппитим. Благословил и все получилось дяха. Туга скульптурата булунда куту. А так эти Алла тас. Бу курдук 380 саастаах кырдьаҕас Бүлүүбүт куората сайдыыны кэрэһэлиир саҥа тутууларынан өссө киэркэйдэ. Онтон ханна тутуу элбэхтик барар да, онно олох сайдар, олох тупсар. Вилюйск, город Вилюйск, 380-летие – это очень значимое событие. Город Вилюйск – это счастливый город. Город, который имеет свою прекрасную историю. Город, который имеет сегодня прекрасное настоящее. И самое главное, прекрасное будущее. Үбүлүй иккис күнэ эмиэ үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Үгүс көрсүһүү, ырыа-тойук, үөрүү-көтүү барыта Бүлүү куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар ананна. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.